Буряад арадай бүхэ барилдаан хадаа хүнэй шурна дүрые, арга мэхэеэ харуулха гэһэн гуримтай байдаг. Буряадай гүрэнэй хүдөө ажахын академиин 95 жэлэй ойн баярта зорюулагдажа, «Залуушуулай барилдаан» гэһэн бүхэ барилдаанай наймал мүрысөөн үнгэрбэ. Эрхимэй нэрэ зэргын түлөө 2003 онһоо доошо түрэһэн 140 оюутад ба һурагшад барилдаба. Руководством Академии было принято решение о проведении ежегодного открытого первенства Бурятской сельхозакадемии именно по национальным видам спорта, а это бүхэ барилдаан. В нашей академии в настоящее время обучается 56 мастеров спорта России, три мастера спорта международного класса. Тус академи дүүргэһэн нэрэтэй солотой барилдаашад болохо Баатар Гармаев, Зоригто Цырендондопов хоёр өөһэдын тусхай шангуудые тогтооһон байна. Табан весовой категоридо гээд ехэ гоё, минии һанахада гоё барилдаан. Монгол хүбүүд ерээд барилдана, оюутангууд, Тува уласай оюутангууд, манай буряад хүбүүд гээд сугтаа уулзажа, гоё барилдаагаа харуулжа байна. Сэлэнгын аймагай Ноёхон һууринда барилдажа эхилһэн Эрдэм Балхоев энэ мүрысөөндэ түрүүшынхиеэ хүсэ шадалаа харуулба. 70 соо барилданаб. Мүнөө первый кругаа гараа, Монголдо гараашье байна. Алтарганашье ухаа һанаатай байна. Технологиин факультедэй оюутан Аюр Нимаев энэ удаа мүрысөөнэй абарга болобо. Тэрээндэ хун сагаан хонин бэлэг барюулагдаа. «Залуушуулай барилдаан» гэһэн бүхэ барилдаанай наймал мүрысөөн хадаа дэлхэйн буряадуудай Алтарганын нааданда бэлэдхэл болобо гээшэ. Туяна Шултунова, Нимар Раднаев, Буряад ТВ.